Ha? Maka jih meunyoe na pujian-pujian, geuyue meudoa bak Allah. Peue doa, "Allahummaghfirli mimma la ya'lamun." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn dari nyang hana jiteupeue lé ureuëng nyan. Maka jih lôn ka jipujoe. "Wala tu'akhidzni bima yaqulun." Bék neuseksa lôn gara-gara haba ureuëng nyan, sehingga gara-gara jipujoe lôn takabur, lôn meurasa bangga. Ha? "Waj'al lana khairam mimma yadhunnun." Dan neubi keu lôn, ya Allah, nyang leubeh gét dari nyang jisangka nyan lom. Peue nyang jisangka keu lôn uroe nyoe nyan, neubi lom keu lôn peue nyang leubeh gét. Nyan bah. Ha, karena pakon bak geutanyoe nyan na keujahatan nyang hana jiteupeue gob. Sabab nyang peuleumah bak ureuëng ka nyang gét-gét, kan na ureuëng peuleumah bak ureuëng? Hana. Maka jipujoe geutanyoe.